Moni nde kwachitika nkhani yoopsa kwambiri ku South Africa. Akuti pa 17 August azimayi awiri, wina wa zaka 35 dzina lake Lokadi Ndlovu ochokera ku Zimbabwe ndi mnzake wa zaka 45 dzina lake Maria Makato wa ku South Africa komweko, ananyamuka pamodzi ndi mamuna wake wa Mariayo amati akasakasaka zakudya chifukwa cha umphawi ku famu kwina kwake. Famuyo inali ya mzungu. Nde ananyamuka kupita ku famu kuja. Famuyo inali famu ya nkhumba yowetera ku nkhumba. Nde atapita kumeneko anapezeka kuti ana ake a Maria anazindikira kuti Maria wasowa. Maria anayenda anafolo. Nde mwana mmodzi ananyamuka kuyamba kuyang'ana kuna kuti mayi ake ali kuti, anapita mzipatala kina kulikonse komwe akanaganiza. Kenako anapita kukachita ripoti ku polisi kunena kuti mayi anga asowa, sindizoona kuti apita kutikoyi. Apolisi nkutsegula failo kunena kuti missing person. Kenako kumapitiza kuyang'ana mpaka kumva zoti amayi anutu anaoneka akupita kutiko, akupita chakufamu kwa mzungu kuja. Ndi ananyamuka kulondola kupita kufamu komweko. Atapita umeneko kuyang'ana mukhola la nkhumba akupezamo matupi awiri a azimayi oti aomberedwa akudibwa ndi nkhumba zija. Nkhumba zikwadya moti ziwalo zina zadibwa kale. Famuyo inali ya munthu dzina lake Zakaria Oliver mzunguyo wa zaka 60. Nde anali limodzi ndi mwana wake akuti Adrian Deweti wa zaka 19 ndi munthu wina wa ku Zimbabwe amene amagwira naye ntchito wa zaka 45 dzina lake William Musolo. Nde akuti anthu atatulukira atatuwa anayamba kuwaombera, koma mzibambo uja mamuna wa Maria uja anapeza kuti anaomberedwa koma anakwanitsa uthawa. Ndi atampeza iye ndi amene amafotokoza kuti adi zoona tinapita timasakasaka kaya zakudya kaya mafuna ntchito kamfuna chani, anangoti ona nkuyamba kutiombera ineyo ndathawa, koma azimayi awiri watani awapha. Nde anthu atatuwa agwidwa apita nawo ku polisi. Chabe chodabwisa nchonena kuti sakuwaonesa nkhope zawo amene amapangira nthawi zonse akakhala ndi masuspect kuti tagwira anthu awo apanga zakuti nkhope zawo izi amene amapangira azifamba osiyanasiyana amene amaonesa ku South Africa ali nkhoti chani. Anthu onena kuti akaonekera ku khoti akuti bail hearing koma akuwabisa nkhope. Ndi anthu amba kukayikira kuti chenicheni chikuchitika nchani, pasakhale pakuchitika za chinyengo koma nkhani zake zoopsa mmene miyoyo ya azimayi awiri wayatani yathera. Tizitsatira timva kuti zikhala bwanji kwinako. Zikomo kwambiri.